Tere õhtust kõigile siit Tallinna linnast. Täna alustame sündmusega, et õhtupoolikul matus Tallinna linn tumedasse suitsupilve. Päästeameti andmetel oli tegu sõiduki põlenguga Madara tänaval. Praeguseks on tulekahju kustutatud. Aga alustame nüüd teiste teemadega. Suvekuudel viibivad inimesed väga sageli väljas ja seda just eriti Tallinna kesklinna restoranide ja kohvikute piirkondades. Selleks, et esmaabi inimestele võimalikult lähedal oleks, alustas Tallinnas taas jalgratta kiirabi brigaad. Eelmisel aastal registreeriti kokku koguni 300 väljakutset. Tallinna kiirabi jalgratta brigaad töötab juba 12. Suve. Selle kindel eelis kiirabi auto ees on efektiivsus rahvarohketes kitsastes piirkondades, nagu seda vanalinn ja kesklinn suvel kippuvad olema. Millised need peamised juhtumid on, millele teie siis reageerite? Üldiselt ikka traumad. Turist kukub pealõhki, näiteks. Keerulisemad kutsid on olnud ikka. Näiteks anafülaktiline šokk eelmisel aastal, et keskus saatis nii meid kui ka siis tavabrigaadi, nii et esmased võtted meie poolt oli tehtud ja siis patsient stabiilsena oli üle antud siis tavabrigaadile. Kui eelmise suve abivajaduse märksõnadeks olid kuumakahjustused, krambid ja minestamised kuuma ilma tõttu, siis sel suvel on kõige tihedamaks mureks traumad. Ma olen nüüd suures hädas. Mis muga juhtus? Näiteks olen saanud kaela vigastust, mis meie jaoks on väga tähtis asi, et on vaja siis lülisamba immobiliseerimist. Mis sa tunned? Ma saan ainult niimoodi liikuda. Ja, aga ei saa liigutada. Ei, isegi parima tahtmise juures. See on üks meie põhivahenditest trauma puhul, et kõrgusest kukkumine, liiklusõnnetus, me fikseerime siis koelalülid. Jalgratta brigaadi liikumine on häirekeskuses näha ja kui nemad asuvad hetkel kõige lähemal, siis saadetakse neid appi. Ratas jõuab sündmuskohale keskmiselt 3-5 minutiga. Jalgratta kiirabi brigaad ei erine tavabrigaadist mingis mõttes. Erinevus on ainult selles, et me suuda teha transporti. Muidu kõik abi andmiseks vajalikud vahendid on täpselt samamoodi olemas. Traumakäsitlusvahendid, patsiendi elustamisvahendid, kuni ravimiteni välja. Lisaks Kesk- ja Vanalinnale hoiavad kiirabi jalgratta brigaadid kuni suve lõpuni silma peal ka Kalamaja ja Telliskivi kandis, kus palju rahvast liikumas on. Ühe hooaja jooksu saab brigaad keskmiselt 300 välja. Väljasuremisohtu sattunud Tallinna vanalinnale kavatsetakse taas elu sisse puhuda. Uue käigu annab sellele täna kinnitatud uue koosseisuga UNESCO, maailmapärandi Tallinna nõukogu. Ühe legendaarse restorani sulgemine teise järel, elanike arvu langus 10 000-lt paari tuhandeni. Elu Tallinna vanalinnas on viimastel aastatel üha rohkem soiku jäänud. Igaüks, kes vanalinnas ringe näeb palju tühje pindu, tegelikult see on ainult jääme veepealne osa, sellepärast, et väga palju pindu on tühjad just teistel korrustel. Seal on 600 hoonet, 700 000 ruutu pinda, aga suur osa nendest pindades seisab paraku tühjana, et see oleks kindlasti mõistlik eluga täita. Täna kinnitas linnavalitsus UNESCO maailmapärandi Tallinna nõukogu uue koosseisu, mille ülesandeks on äratada vanalinn uuesti ellu. Tallinna abilinnapea Madle Lippuse sõnul on oluline, et vanalinn ei kujuneks ainuüksi massiturismi ja ööelun ajal, vaid et see piirkond pakuks tulevikus vajalike teenuseid ka kohalikele elanikele. Seal hulgas oleks nende teenuste hinnad meie elanikele taskukohased. Vanalinna puhul on ju tegelikult reaalsus see, et näiteks lasteaeda seal ei ole. Et nüüd on toidupood ja küll sinna lähiümbrusesse tekkinud, aga nad asuvad perimeetril. Või kui mõelda, et kui ma lapsega lähen vanalinnas, astun uksest välja, et kus ma siis temaga mängima minna saan, siis nagu muutub väga teravaks arusaam sellest, et tegelikult on see kõige kivilinn, kus me elame. Me püüame kõiki osapooli arvestades jõuda selleni, et vanalinnas oleks rohkem Eestit, et meie inimesed tunneksid siin ennast paremini, et see monofunktsionaalsus praegu muutuks, mis praegu on, ja teemapargistumine, et see oleks rohkem kaldu ka elanike ja siis ka töökeskkonna kasuks. Uue vanalinna arendava nõukogu koosseisu peale linnainstantside kuuluvad veel ka UNESCO rahvuslik komisjon, muinsuskaitsamet ja vanalinna selts.
Suvel linnas ringi jalutades, pargis aega veetes või kergliiklusteedel sörkides võib sageli tekkida tunne, et tahaks vett juua või lihtsalt käsi pesta. Tallinna linnas on see nüüd täiesti võimalik, sest sellel suvel avati 40 avalikku joogiveekraani. Tallinna vesi avas pealinnas suvehooajaks ligi 40 avalikku veevõtupunkti, kus saab tasuta puhast joogivett juuni algusest kuni septembri lõpuni. Kas teie olete avalike joogiveekraane linnas kasutanud? Ma ei ole veel. Aga seal on. Proovite? Ma võin proovida. No nii, kuidas on? Ja, no, kui mul on janu, siis ma hea meelega jooksuda. Nii et, sellest, ja ma joon hästi palju vett, nii et hea vesi mulle tähtis. See on hea vesi. Tallinna linna läbi viidud uuring näitab, et tallinlaste teadlikkus tasuta joogikraanidest on kõrge. Ligi 2/3 siinsetest elanikest on kursis, et pealinnas on suvehooajal avatud tasuta avalikud veekraanid ja neid kasutatakse järjest enam. Kas või kui lähed, ma ei tea, välja jäätis sööma, siis on käed nagu kleepuvad ja siis praegu me selle pärast tulimegi siia tegelikult. Üldse ei kasuta. Ma ei tea, siin samas on näiteks. Ma ei, on... Seda kunagi, ma ei julge kasutada neid. Miks te ei julge? Kuidagi tundub väga siuke ebahügieeniline, ei tundu väga puhas. Vee puhtuse üle pead vaevama aga ei pea. Veevõtu punktidest voolab kontrollitud kvaliteediga ja värske kraanivesi. Me võtame proove, akrediteeritud vabar siis analüüsib neid proove ja siis tulemused näitavad, et vesi vastab kõikidele nõuetele. Et vett me kontrollime siis keemiliselt ja mikrobioloogiliselt ja kui me räägime käesolevast aastast, siis tänaseks on vee kvaliteet 100%. Avalike kraanide veel üheks eesmärgiks on korduvate veepudelite kasutamine ja kraanivee eelistamine vähendab plastijäätmete tekkimist. Kui vähemalt pooled tallinlastest eelistaksid suvel oma poole liitrist joogipudelit kraanist täita, suudaksime ühe päeva jooksul ära hoida vähemalt 225 000 plastpudeli tootmise. Mina kavatsen edaspidi igatahes oma tühja pudeli endaga kaasas kanda. Ja vesi maitseb täpselt nagu tavaline poevesi. Veevõtupunktid on paigaldatud kohtadesse, kus liigub kõige rohkem inimesi. Näiteks vanalinna tänavatele, kergliiklusteede äärde ja parkidesse. Uusimad kraanid asuvad Vabaõhumuuseumi teel, Pirita rannahoone läheduses ja Astangu kergliiklusteel. Tallinnas on õpilasi, kes õppetöö kõrvalt korraldavad näiteks klassiekskursioone, koolitavad kaasõpilasi või on niisama aktiivsed inimesed. Tänuväärsete tegude eest tunnustati täna Tallinna haridusasutusi ja eeskujulike õpilasi. Õpilased, õpetajad ja teised haridustöötajad, kes on enda initsiatiivil midagi koolipere jaoks ära teinud, said täna tunnustatud. Näiteks läks teiste seas tiitel aasta noor abiturendile Johannes Emanuelile, kes peale sellet on aktiivne õpilasesinduses, on ka ise korraldanud klassiekskursioone ning annud vabal ajal kaasõpilastele koolitusi teemal, kuidas olla hea juht. Ma tõhusalt õpin psühholoogiat, ma loen nii ingliskeelset kui ka venekeelset psühholoogiat. Ma olen ka koostöö meie kooli psühholoogiga selles mõttes ja mul on peaaegu valmis isegi enda kursus. Aasta noor tunnustuse sai ka Johannese kooliõde Anastasia, kes põhikooli lõpueksamitega paralleelselt katsetas õpilasesinduses sekretäri ametit, tegeles asjaajamisega ja korraldas koolis erinevaid üritusi. Oi, see on väga raske, aega ei ole. Kogu aeg midagi teen ja no, ei ole lihtsalt aega. Aga tasub ära ikkagi? Jah. Muljetavalda vauhinna saagi pälvis Gustav Adolfi gümnaasium. Aasta nooreks pälviti 3 kaagi õpilast peale, mille sai mitmeid tunnustusi terve koolipere. Alates heade tulemuste eest aineolimpiaadidel lõpetades rohkete saavutustega koolispordis. Eks me ürita olla aktiivsed nii palju kui võimalik erinevates valdkondades ja suur kummardus õpetajatele, kes neid asju veavad ja õpilastele, kes sellega kaasa tulevad ja ise ideid pakuvad. Ent paistab, et nutikaid õpilasi leiab kõikjalt pealinna koolidest. Vähemalt medaliga lõpetanud abiturentide arv on viimastel aastatel teinud Tallinnas rekordeid. Ma pean ütlema, et ka sellel aastal on meil rekordarv medaliste, nii et iga aastaga see arv aina kasvab, mis tegelikult ühest küljest näitab kindlasti seda, et meie haridustöötajad teevad väga tublid tööd ja meil on väga hea haridustase ja meil on väga tublid koolilapsed. Tegus õpilas esindus 2022, tegus lasteaed, aasta tervisetegu ja nii edasi. Erinevate ambitsioonikate saavutuste eest jagati täna haridusasutustele ja lastele ühtekokku üle 20 tunnustuse. Harku järve äärde rajatud grillimiskohad on niivõrd populaarsed, et selleks suveks otsustati neid sinna veel püstitada.
Inimesed tulevad vabal ajal hea meelega grillima ja õhtut nautima. Harku järve äärde püstitati kolm uut grillimiskohta. Need on leidnud koha õismäelaste südames. Mis viga on suvisel ajal niimoodi järve ääres grillida? Grill on olemas, katuspeakohal on olemas ja laud samuti. Tänane päev tõestas, et ka tööpäeviti võib kohtkasutust leida. Leidsime väikese seltskonna kala grillimas. Kada võrime jõud, kada žena nii rabod, svabodne dini. Astalni võrime rabotim. Дома. Мне очень нравится. Раньше вообще опаснее было где-то там без мангала. Сейчас, слава богу, все есть. Прекрасно можно сесть. Там на стол, стул есть. Все есть. Linnaosavanem Oleg Siljanov kinnitas, et juba varakevadest on kohad aktiivselt kasutuses. Linnaosavalitsuse soov on muuta järveäärne veelgi mõnusamaks puhkekohaks. Eks mõnusus sõltu ka kasutajatest. Prügi tuleb panna jäätmekonteinerisse või veel parem sorteeritult Harkuranna parklas olevasse pakendipunkti. Eelmisel aastal me oleme paigalnud kaks grillimisplatsi siia ja kuna nad osutusid nii populaarseks, siis me see aasta otsustasime, et teeme kolm grillimisplatsi siia juurde. Kui populaarsed nad siis on? No ikkagi on naha see, no, et isegi tööpäevadel inimesed tulevad, grillivad siin ja tegelikult meil on väga palju kirjutusid meie elanikud, et meie linnaosas ei ole ühtegi grillimisplatsi. Et ütleks nii, et peale tööpäeva siin on kindlasti kõik grillimiskohad on täis. Materjal grillimiseks ja süsi või puud tuleb iga ühel endal kohale tuua. Kõik võivad kohti kasutada, aga põhimõttel, kes ees see mees. Loeme siis grillihooaja avatuks. Ja, head iso. Tallinna uudiste poole pealt tänaseks aga ilusat õhtu jätku. Saade läheb nüüd edasi seitsmestest suvestuudiost.